Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Shalom, oras madihita, purian itu hatta, alana yang mulot tama perminggoto di manuguton, martang yang nahohom mahita. Amin. Marende mahita sian buku ede nomor 110 ayat sada rodi ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanon. Amen. Nama molus do anggo portibion rap dohot na pinang idoni rohana, alay na mian rodi saliling nililing na do na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison diari na pinarbadiaen mi, saibuhai mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihom hatam na badiai,
Jalaringkas hami manibangi dohot upep hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tuho. Urupi mahami, asa huparhasyang hami aka ari-ari ningulu nami na podoki. Saya pamasuk mahami tuhanguluan saliling nililingna. Pujion nami mahodisi marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu perjolo dung Trinitatison imasian konfesi HKBP Pindusada B tolu tahun 1996. Debata tondi perbadia ima hapataran ni debata marhite tondina. Di bagasan hadirion hasitolu sadaon na mangula do debata tondi perbadia rabdot debata ama nang debata anak. Sian saliling nilelengna rodi saliling nilelengna. Toddi ni debatado na mangaramoti manuturi manurirangi sude jolma dohot pahotton uhum hatigoran na dong dihasianganon. Marhite podaon tau dolhodo holan sada do toddi nabadia ima tondi perbadiai. Ibana do mabahen marparbue barita nauli nang pajongjong huriai di Portibion. Mangula do tondi perbadia sian hadirionna soala ni usaho ni jolma. Ibana do harorwan ni nasa ulaun nabalga manang ha holongan naso pasangapon na pasangapon debata. Situlahon do poda namandok dosdo tondi perbadia dot akat tondi nasingi di Portibion. Laus tatulak do nasa hataridani na todion. Manang pe sianulaun pajagahon manang usaho kesadaran jolma. Manang natubu sosian panagamanna. Suang songoni nang poda namandok naso perlube marubat molodung ginohan ni tondi perbadia. Tatulak do nang parhataan sileban naso niat tusan ni jolma nagabe bosir ni hagaoron dipunguan ni akkana porsea. Sude ulaun nabalga naso pasangapon debata dang sian tondi perbadiai. Dang ulaun nabalga manang halongangan suhat-suhat ni haporsiaon alani situlahon doi. Imasahatna atau ngerak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patikmi. Amin.
poti madosata nagodangi tu adopan di debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubu jaladanga dong hapor siaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manimbil sian akka dalanmu. Macai godang do pangalausion nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan. Ala ni dengkan ni basam dohot asin ni roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalausion nami. Sayingot mahami hombar tu asin ni roham dohot dengkan ni basam ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesan ni dosa. Alani pangalau siota do ubain na tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang parhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di minggu perjolo dung Trinitatison tarsurat di sada Musa tulu ayat sada rodi ayat itu margati soring mahita majahasa. Alai uluk do nau bisuk sian nasa na manggulmit di ladang akkana jinadihon di debata Jahoba jadi didok mamandok boru-borui atehe tongondo di dok debata naso jadi panganom muna sian saluhut hau akkana di porlakon. Alai angko sian parbui ni hau na di parsitongan ni porlaki di dok debatado unang pangan hamu siani jala unang jama hamu asa unang mate hamu. Ai di boto debatado sadari di pangan hamu siani tonggorma matamuna gabe doson debata hamu uboto na denggan dohot naroa. Dungi tonggorma mata nasida na dua, di botoma namar sai mara nasida,
gabi di somoti mabulung ni hau ara bahen sabuk nasida. Ima sahatna martua ma akan tumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Tahatiddakon ma hapor seotai songon na hinatiddakon idongata sa hapor seaon di sandok portibion rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni Silatus na amate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banuritan na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani isi maibana pai mamulak sogot tu tanaon mangu mihalak na mangulu dohot namate. Au porsea diton di Parbadia jaladong sada huria nabadia huria hato panihala Kristen akan nabadia dohot dihasani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu do sogot dagini halak naung mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Horas ma dihita saluhutna, tabege ma tikting di Huriata HKBP Rawamangun, tanggal 6 Juni 2020 sada. Pandidion Nabadia, Minggu sadarion 6 Juni 2020 sada, patupaon ni Huriata do Pandidion Nabadia tu poso-poso, torop ni dakdanak namanjalo Pandidion Nabadia, ima 10 walu halak. Pitu bawa 10 sada borua. Partangyangan wik. Ari Rabu sia Juni 2020 sada pukul 10 sia wib. Patu paon ni Huriatado partangyangan wik. Marhite live streaming melalui YouTube sian gereja. Sude ruas ni Huriata boima mandohoti partangyangani di bagasat tabe. 2. Hari Kamis 10 Juni 2020 sada pukul 10 siawib, patu paon ni Huriatado partangyangan di Wik Kampung Ambon, marhite virtual. Pinangido ma asa ruas Wik Kampung Ambon mandohoti partangyangani. Pembekalan dohot pelatihan pelayan penuh waktu. Senin 7 Juni 2020 sada, pukul 8 sahatu 10 wib, maringanan di The Nine Room Sopodel Tower, Lantesia, Jalan Mega Kuningan Barat Tolu, Lot 10 Kuningan, Jakarta Selatan, di Patupado pembekalan dohot pelatihan pelayan penuh waktu HKBP Distrik Walu DKI Jakarta.
Hombartusi Sudedo pelayan penuh waktu HKBP Rawamangun mandohoti ulaoni. Pelayan Dewan-Dewan, Dewan Koinonia, Naposo Bulung, marhite tu parheheon Naposo HKBP Rawamangun, panitia membuka pre-order tu makanan dohot minuman. Menu boydo dibereng di Instagram @tim HKBP Rawamangun, manang menghubungi Megata Siregar. Sermon lansia, Kamis 10 Juni 2020 sada, pukul 10 WIB, patu paundo sermon lansia, maringanan di Timoteus HKBP Rawamangun. Sudema anggota lansia mendohoti sermoni. Tikting naing marbagas, tikting parjolo, naing manjalo pasu-pasu parbagasan ma, Christian Edward Simanjuntak, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Pulau Mas, Kampung Baru, anak ni amat takenan Simanjuntak, tubuh ni inata lamseria borusiagian. Dohot Orwana, hotna Marina Rosali Borusitorus, ruas ni GKI Maulana Yusuf Bandung, boru ni amata Kombes Polisi Abiden Sitorus, tubuh ni inata Eni Boru Tampu Bolon. Pamasumasuon hari Sabtu 10 Juni 2020 sada, pukul 10 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Tikting paduahon, naing manjalo pasu-pasu parbagasan ma, Yeri Oktora Sirmarmata, ruas ni HKBP Rawamangun, Wek Gangkana, anak ni amata Jaipin Simarmata, tubuh ni inata Herlina Boru Sinambela, dohot Orwana, Mawar Lesmonowati Situngkir, ruas ni HKBP Jaka Sampurna, boru ni amata Pariaman Situngkir nahinan, tubuh ni inata Tiominar Boru Pasaribu. Pamasumasuon hari Sabtu 12 Juni 2020 sada, pukul 8 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe parsaripeon nadenggan. Namonding, Parjolo, nadi hari Minggu 30 Mei 2020 sada, nunga jumolo monding sahalak ama ruas ni Huriata, Wilson Pardede, umur 64 tahun, hina baluhon ni inata Risda Borusida Butar, alamat Jalan Skip Ujung, RT 0706 nomor 22, Utan Kayu Selatan, Wik Utan Kayu, Kayu Manis. Tuudean hari Senin 31 Mei 2020 sada di TPU Pondok Kelapa. 2. Nah di hari Minggu 30 Mei 2020 sada, nunga jumolo monding sahala ina ruas ni Huriata, Desri Boru Gultom, umur 44 tahun, hina baluhon ni amata Patar Sihaan, alamat Jalan Gading Raya nomor 70, RT 006 014 Pisangan, Jakarta Timur. Wik Pisangan Gading Raya. Tuudean hari Selasa sada Juni 2020 sada di TPU Pondok Kelapa. Tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion tu keluarga namar si tahun oni. Tambahan namar sahid Parjolo Putri Boru Tobing, Wik Rawamangun Tegalan dirawat di Wisma Atlet. Paduahon Nomi Boru Marbun, Wik Rawamangun Tegalan dirawat di Wisma Atlet. Pelian dohot aka udut ni boa-boa, tajahama di harotas ni tikting, naung pinarade ni Huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa, dohot ulaon aka sipatu pauta, bahen sangap di guarna. Songonima tikting di Huriata Minggu Sadarion. Amor
Tapasada marohata, martang yang mahita. Dame di debatana sumurung sian saluhu naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kurian itu hatta dihamu akka damang dainang, haanggi pinaribot, tarlomobi di hamu akka ruas niuriata secara live streaming. Laho madohoti perminggota di pukul 10. Horas madihita salhuna. Hata di debata di bagasan minggutta sadarion. Iman aniene sian Evangelium Markus. Biddu tolu. Ayat 20. Sahatu ayat 25. Songonoma didok disi. Tatangi homma. Dungi mulima ibana, gabe rongom muse na rot natoropi, pola sudat na sidamangan. Jadi ubegei akasisal hotna Roma nasida mangalap ibana, aninna nasida do, naritik do ibana. Ia kasih boto surat, nong tuat sian huta Jerusalem didok do. Nasiboli do ibana. Jala iduknya kasih bolisido di pangasahon. Laho pabalihon ak kasih bolis. Jadi di joma nasida tujulona, marupama maibana maddotu nasida. Taga memapabalion ni sibolisi dengan nasibolis. Ay molo marsalisi sada harajaon sama dirina, dang nahot harajaoni. Dalam molo marsalisi donga sabagas sama nasida. Dang nahot nasabagasi. Asa molo hehe si bolisi mangalo dirina jala marsalisi sama ibana. Dang tarbayan hot be ibana. Nalaho sudah nama. Dang habongotan halak jabu niulu balang. Laho mangarapas ugasanna. Anggo sojumolo di hoti hulu balangi. Dungpei asa terbuat sa ugasanna. Situtudo hatakon tarsesepe nasa dosa nyak kajol maro di nasa ragam ni pangcaihon nasida nadopa debata. Anggo na mangaliato di parbadiai dang dapot sa hasesaan ni nang ditik kisugut. Parutang dosa sisa liling-liling na nama ibana. Ala didok nasida. Partod di nahodar ruibana. Dungi Roma inana dohot akanggina, jadi di luar nama nasida jongjong, gabi disuruh ma nama joibana. Nahudul do natoropi humaliang ibana gabi di dokma. Yalamanado inangmu dohot ha akanggim rodi akka ibotom. Diusoi doho. Alenin nama mangalusibana. Ise do guaron dainang, jala ise do dohonon akka anggikku, jala dibereng ma akka nahuddul humaling ibana ninnama, akka oddo dainang dohot akka anggikku. Ay na mangulahol lo monirohan ni bata, ido anggikku, ido ibotokku, ido dainang, isido sahana. Hure itu hatta dihamuk kadamang dainang haanggi pinaribot. Godang do cara pinatupan ni jolma molonung ngasa ngasuguro hana mamereng sa sahalak. Tahu detak kamanginang. Dihita na pungudison do nyak di bagasta pasti do. Daksi do hono dang adong. Pasti do adong hiya hita marsugo ni rohatu halak. Manang na dia pay. Takko lang tu halak. Baboy do si matua tu parumain. Boy do buru na tu makna. Boy do anak kon na tu natorasna. Jala molo nung isonggo pisogo ni roha.
Boleh doko di bahasa Indonesia, ketika kita sudah sangat membenci seseorang. Pena niulani halahi, jolmai, na tahosomi, marang nadeng japei, molo di matata roamai. Eta kamanginang. Kalau kita membenci seseorang, bahkan kebencian kita itu sangat mendalam, apapun dilakukan oleh orang itu, bahkan yang baik sekalipun dilakukan, bagi kita sama sekali dia tidak pernah baik. Imam molo suguro hatta mamerkalak. Maka anak kamanginang bodoh halak molo hosom rohana tu halak, bodoh halak marlas ni roha. Idok ko masonon, bigi hodo puang. Nani hasogombi, apa lama hati dua berguti. Dua ini matong, las roha di si. Olo songoni. Sangkin kebencian yang sangat luar biasa. Jala di sodok kamanginang, hati-hati. Unang sangat songgop, sogoni roha, nama mulin. Jangan sampai kebencian yang merakar kepada kepahitan. Sampai menggerogoti kita seumur hidup kita sampai kita mati. Ido molo di hita HKBP, saya tahu sahod do jolma, molo neng merujung ngoluna, bulu boynya merul nabadia memana. Asa boy tarsesa ni mana, dosa ni akajol mana tibana, dosa na tu halak. Alesi pesatongok kudo, pengotok kudo tu hita kamanginang, kadang-kadang banyak sekali di HKBP ini, kalau sudah sakit parah masih sadar, kalau tiba-tiba sintuanya ngomong, amang, inang, ulon nabadia mada, unang majo, anon hatau pau mate. Nah, itu. Kadang-kadang di situ kendalanya. Duk petong hosana sada-sada. Napasnya satu-satu, dipaksa mapat dita marulun nabadia. Tapi soboy BBG, soboy pangan, soboy dinum. Alikon, nak kaning sadar dopein na, sadi hari sadar, 2 jam na salpuin na, berang tikos be. Jadi kepai ngotokku do tu hitak kamanginang, dok nak kebagas, mularong keluarga ta todong ta, dong metua, jala sadar dopein mana, bodo pe marbinege, bodo pe imana mantokok katana, mangului hatani debata, ba ikon usahonot tamat tong imana, marulan nabadia dok dinggan. Soal keselamatan, soal sehat, dan sebagainya itu adalah karunia Tuhan. Itu hak Tuhan. Alai ikko pasahatot do. Asaboy tarsesa akka dosatta. Akka dosani dongatta. Idola anak kamanginang turpuk taon laho mengajari kita bagaimanakah sebenarnya ketika ahli-ahli Taurat akka parise dohot akka saduse dohot akka siboto surat macai mengalului celah hasalan ni Yesus ketika Yesus sudah menjadi sesuatu yang sangat viral, yang sangat terkenal, alani pangubationna, alani kuasona. Ketika dia mampu menunjukkan kuasa Allah yang menyuruh dia ke tengah-tengah dunia ini, jalai patuduh honibana doh wasoi pamalupo nakana marsahit palau hoto dinahoder do teragam nyakana masa dungi Roma akka namang alubana ngasi boliso di bana inna. Jadi udah nak kuak kadamang dainang. Jadi molo adong suguni rohatta unang matadok pajuk pangitan orara mada unang songoni be. Ate. Buluboy lambatue hitanyan lam dangadong musutta. Lambatue hitanyan lam dangadong na tahasuguhon. Semakin kita tua, semakin kita bisa bijak. Ya. Ya dorokko diturpuk tahun di jamitaku 3 bulan na salpu molo hala Kristeni iko sonoddo. To be religion, to be wise. Jadi lam lilik ko marugamo, lam lilik ko martuhan, iko lam bijak, iko lam bisuk. Dang los gabe setabi maoto. Dang los gabe gudang nihasugohon. Jalat takas itu tudo, aka siboto surat laho menyingkirkan palaho Yesus. Siat tonga-tonga ni nasida.
ala nunga gudang manghuto Jesus di hati. Jalai do na dakon turpuk taon di bagasan sadarion. Tung di dana sida, bahkan dia lualuhot to keluarga nasida, bahkan roh aka natorasna, lahu mangalap Yesus hati ai, dokon nasida nungariti bebana. Sada hata namacai sodenggan ate. Hata namacai koras. Perkataan yang cukup keras ketika itu didengar oleh Yesus. Ada ngadok kalak ululu morohana di roayat ya kamanginang. Dangadok kalak nanggo dihita naso lomorhana dilesengi manang dilecehkan. Semua orang tidak mau dilecehkan, bahkan semua orang tidak mau dibuli. Maka narong do istilah sonari lagi viral mado songonon. Jangan coba-coba mengurusin orang. Karena belum tentu orang itu kurus. Jadi, unang ta coba-coba. Ang do atas songoni. Jadi, unang pola hita molo bahasa watak heboh. Sok kenal. Sok dekat. Misalnya. So tatad do peibana. Alay ngawal hita madokon. Ngahutad day. Songoni do tong di bagasag ngulut taon. Turpuk taon. So jelas dopen di boto nasidat taring tujuan Yesus so nana di batana disuruh tutong-tutong di portibion nunga di jehon nasida ibana bahkan benar-benar nunga di bahan nasida hatana karas tu Yesus sendiri idoko dope boy bana pamalupo nakka nama sahid boy bana laho palaho toddina hodar na sinuru ni si Belzebul doi pangulu ni si Bulusi. Satu kata fitnahan yang luar biasa, bagaimanakah menyingkirkan apa yang telah kita benci. Jadi bola madoko sonodok kamanginang. Unang pola suguro hatta ate. Unang pola suguro hatta misalnya majulu molo go pek hata-hata ni halak di tengah-tengah ni ngulutta. Ay belum tentu dope tadi mana hita ise. Ate. Belum tentu dope di bote mana hita hise. Bahkan boleh turpuk taman dokon molo pola di sogoh di mana dirita. Balok mesi. Kita rumah boto kita. Kita yang tahu kita siapa. Alai warna molo halak batak do. Bola halak batak patang so. Wah. Patang so igoi do halak batak. Jadi molo arong halak bata igui dang songone rohanai pitor idok dohata aisei ator bohai bana itu kan ator songo di mana nah itu dia takas itu tuh dok nih turpuk tahun bahkan dok nak kaningaritik ibana jalai suruh musyakan ator asna mangalapi bana apa dang di botona sida napi natupan ni Yesus lahu patuduhon habel gaun harajaun di debata di tengah-tengah di portibion. Yesus mau menunjukkan bagaimanakah kerajaan Allah bisa berdiri di tengah-tengah dunia ini melalui kuasanya, melalui mujizatnya, melalui apa yang telah diberikan oleh Allah kepada dia. Itu udah pindah turun di Yesus. Ale gudang doa ala dang marlomoni roha. Banyak sekali orang tidak bersuka cita dengan hal-hal seperti itu. Apalagi di zaman sonari akan persaingan-persaingan kan. Udang do halak maka suguh donganna molarong itiddi ipotamu itiddi disaingi usahana manang isaingi dirina manang ikator pegudang do sohoni dang lomono ni rohani halak tiba-tiba si staf tiba-tiba manajer ai dia pasti dan menjilat do kanina tapi karena prestasi bukan karena menjilat manang akajonok daung alai dang lomorani halak sesongoni mana-mana hita di tengah-tengah ni akan ngolutta odona pindah tuduhan di niak kana toropi. Tang lomo rahana sida, jongjong harajon di debata. Di tengah-tengah niak ka portibion. Tetapi dengan wise, dengan bijak, Yesus menjawab. Dang mungkin. Idok konakin dia
20 tolu. Dan mungkin tagamot pabalion ni sibolis dengan na sibolis. Sidak ka sibolis pe marsi boto adwa te. Sidak ka sibolis pe marsi hawolong addo. Iro konak turpton. Bagaimana mungkin iblis bisa apa? Bisa berlawanan, bisa mengusir temannya iblis. Bah, tidak ka sibolis pe arang do silaturahmi. Itu dah. Balama jol mani Tuhan ya teh. Itu dah. Marsi pasang apa dona sida? Itu. Tak mungkin nih. Di luar ni sibolis itu, boy mana mangalo sibolisi. Itu dah. Jadi hamu pihak kamanginang, sotongolo hamu gara-garai orang luar rumah tangga muna. Itu. Nah gudangan do di Indonesia on, di negara ton, gudang suruh syarat pasangan muda, divorce ala orang ketiga. Dangalan ni selingkuhan daun. Moloso si metuana inung na, itu tong. Gudang doi. Hati-hati. Nama boto keluarga muna hamuna do. Dan halak nasing. Jadi akka manginang, upaya ngokma, akka inokku amokku, una seroko kambut ini padita. Tanyak ko jogelek ko nasa manguli, tanyak ko jobur ko nasa muli. Ni tanyak ko ma roma rokakna. Alay nung ipamuli hamu baru muna, ipanguli hamu geleng muna, dan rela hamu tinggal hok kamu. Saya terus ro tujawi. Masih honeymoon ngaro terus. Gawe bingung parmai muna. Ay baru isi do nang isi pangulunnya maton na. Ngaudo na manang omak na musik. Kan? Baido. Molo sorela do pe tinggal anak konna do beruna, urang isuruh muli do manguli. Baido dah. Odo turpuk tahun. Supaya kenapa? Supaya ketika Yesus mau mengatakan demikian kepada orang banyak, dan mungkin awar dongat doti. Iban nama ralo dah doti bana, asaboi hupalawi bana. Ketika saya bermusuhan dengan iblis, maka saya bisa mengusir dia. Bahkan nak indokon di bahasa terpukon marsalisi dan aimolo marsalisi sada harajaon sama dirina dan nahot harajaoni. Dan tidak mungkin juga suami istri bisa bermusuhan karena mereka satu rumah. Alinang pemasa itu ngatongan ka nguluta songoni. Alapatan nak kadamang dainang bahwa di dalam pertemuan, di dalam persahabatan tidak mungkin seorang sahabat mampu mengkhianati sahabatnya. Molo turpuk tahun. Atek kamanginang. Isi do hita di son. Saya di hata-hataya matana. Bolo pajuk pang do dongan ina-ina. Ya taya mata sono do mata kudu bah. Pajuk pang bawa do dongan na bawa. Ya tatai na akay natana. Sono do natak kudu bah. Apalagi musik. Gulang do hubereng halak batay perpestaan. Oleh pa ila matay natay di jul na torok. Anong deh? Guyod do nyan, mergay do nyan. Ale oleh paile natay. Ay so kanina takkom masih botong mga lopain na happy ijolo na kalay na sudi misalnya. Do tak ka jol manatoro. Kan? Tak mungkin terjadi sesuatu itu ngatongan yang kangulu. Jalai do kot Yesus sih. Ketika banyak permasalahan di tengah-tengah hidup manusia, itu tidak akan pernah terjadi di tengah-tengah kehidupan orang yang satu iman, saroha sapikiran. Alai molo akka persalisian harajaon, persalisian nyaka bagas, persalisian nyaka na asing, bodoh pe. Tarmaapon ni debata. Alena turpuk tomat dokon ketika kita tidak menghargai pekerjaan Roh Kudus di tengah-tengah dunia ini, maka sama sekali itu tidak bisa ditolerir oleh Allah. Itu akan terpukton barang siapa menghujat Roh Kudus. Bodoh hita marsalisi di tengah-tengah di ngolutta. Bodoh hita marbeda di tengah-tengah di ngolutta. Alai molo sai di bagasan hapor seak kita. Dan boh hita menelukkan ton di porbadia. Bahkan kita mengkhianati pekerjaan Roh Kudus di tengah-tengah kehidupan kita. Maka kita sama dengan mengkhianati Allah dalam kehidupan kita. Gudang do hala si songoni. Song dia macarana. Dakolang nala namurta ibana si agama Kristen daong. Alay molo siya terus kita tubuh di rohatta roha perbedaan. Tubuh di rohatta roha permusuhan. Sarupa namai
dan mengakui to di purbadia mengula di dirita. Barang siapa orang-orang yang hanya pekerjaannya bermusuhan, banyak orang-orang yang pekerjaannya hanya berkelahi berselisih, dia tidak akan pernah mendiamkan bahkan menginginkan Roh Kudus ada dalam dirinya. Makanya to di purbadia mengula laho padenggaton, laho padamehon, laho pamalupon, laho mangalapohi, laho mangapuli. Jadi barang siapa orang-orang tidak berterima dengan hal-hal seperti itu, maka dia merasa bahwa pekerjaan Allah itu tidak pernah ada dalam dirinya. Odak kamanginang, dia ko Yesus diturpuk tahun. Jadi mulai di sogohon nasida ulon ni Yesus, termasuk mana sida kasih wato surati, na solomor hana ulon ni debata, adong di tonga-tonga di nguluna. Itu kan? Itu dah. Makanya firman Tuhan sangat jelas mengatakan, soluk kotor di purbadiai. Ale molo hita na bagudak kuhita marto pilih mahate. Ado te adong do salah satu televisi sinetron holang na big-biguni. Ari. Jadi muncul mak setano nalomoran ala Indonesia matoni. Jadi saking sukanya orang Indonesia nonton begitu, akhirnya jadi gebet aku sibulis. Terus tu begu. Ate. Ali tayo ngo maju hatan Tuhan Yesus. Anu sa danek do songonon. Unang pulang pola may biar tahu sibulis. Dingot tamu do tiki Yesus. Laho pamalupon halak naritik. Dungi idok koma sibulisi masuk tu pinahan, tu gerasa. Pernah dengar ya? Ketika Yesus mengusir setan kepada seorang yang gila, lalu disuruh iblis tersebut masuk tu babi, tu pinahani, lama pinahani. Neng donok kusongonon, kedar anekdot dona satanya tahu sih. Jadi manangise na lomoro hana malang sasang do panggang pinahan, berarti nong mabuduk sibulis deh. Ini dah. Tak pola mabir bagaimana sih? Dia belum mabir rupa itu sibulis co, berarti nasa lakodo jagal baby. Apalagi mulai sedat danak, bergma. Molo holang manuk do yalang sedat danak mulai sedat danak sa penabalga, gale-gale do iparbir. Ale mulai sedat danak ngalangi mana panggang sasang, yalang musi baginda bagian dalam na wah, mulai lancar mai. Ate, tang parbiari, itu halak batak dah. Jadi mulai dong halak batak parbiar. Berarti nasi jari omak nadoi malang apalagi malang pinahan malang panggang rap dohot itiritir ada liman parbarani mai. Tu dia pio mangarato barani mon. Itu. Tak mai biar bei. Madalani kuburan pe di tadang mai biar bei. Boleh Jakarta kuburan berlapu-lapu do kan. Boleh tadang arongi sali satadoi ipangkas rumput nai dak mai biari. Bolo jolma biasanya pukul omak nai bana pitorladoi mari tu kuburan bersuguti. Asal nak terduluan misalnya. Itu yang terjadi. Makanya Yesus mengatakan kepada kita, daong. Molo kasih songoni orang polisi biarun. Alai manang naise majehehot to di porbadia. Tidak menganggap bahwa pekerjaan Roh Kudus itu tidak ada dalam dirinya. Berarti orang tersesa virusani. Itu hamatian nama malau. Hamatian nama jaberni. Bahkan dia tidak akan mendapat bagian daripada kerajaan surga. Terlemobi misalnya di bagian namurta imana manang boy mana berbalik sian hasil tiang nodok di bata. Hati-hati Bapak Ibu. Jadi jangan takut di HKBP ada Roh Kudus. Ya. Onang saya lau hamu berminggu tu satu son ngah HKBP hamu iparoromusya hamu HKBP. Dang to di perbadi di HKBP. Olang na hudul jongjong ame mulak. Alas martopak topak kamu. Bola neng martopak kamu rohamu pukul sada ipsus sison. Ate, bola neng martopak. Ale mulo so martopak dohamu neng icak kamu. Kaku do di HKBP odinna. Siapa yang menyuruh Bapak Ibu datang ke sini? Roh Kudus. Bukan diri sendiri. Kalau diri sendiri yang menyuruh pasti nggak datang. Pasti nggak biar. Ale to di purbadia do. Jangan karena Bapak Ibu tidak berbahasa roh lalu dikatakan tidak ada Roh Kudus. Pekerjaan Roh Kudus tidak. Jangan kita tidak mengundang Roh Kudus datang. Tapi biar Roh Kudus itu sudah berdiam dan kita
Wah, patuduhon di bagasang ngulut. Itu dah. Molo hita murah-murah do ita mandok kusoni. Tangan dokter di perbeda di HKBPO. Gale-gale do parminggu di HKBPO. Dina pe gale-gale. Inna. Apa hita nama pe gale-gale. Bolang wede marulo po lotor diki poroma hita. Marulo po lotor diki dan no ekspresi musik. Kan? Hita nama bay ni. Nah, alani do koturpukton nakaning ido jabbar niakana mangalai to di perbadia jala di sido adong hamu bondi roha di tonga-tonga niakana porsea. Gepos marohatta teh. Bolo arong dokter di perbadia mangula di tonga-tonga ningolutta taha porsea mai. Taha nguluho mai di dirita. Mari te boha akka hamu bondi rohatta. Taha nguluho mai to di perbadia asa boy hita pataridahon na jongjong do harajon di debata di tonga-tonga ningulutta. Boy tapatuduhon na songgop do debata dohot hatana di tonga-tonga nyak ngulutta. Gereja bukanlah gedungnya, bukan juga menaranya, bukalah pintunya. Gereja itu adalah orangnya. Itu. Kita do gereja, kita do hangjongjongan nai. Makanya ketika kita benar-benar menjadi hajongjongan di harajon di debata, diajari do hita lahu patuduhon diakka parsauratta. Orang Kristen yang sudah benar-benar hidup Roh Kudus Allah di dalamnya, ketritunggalan Allah hidup di dalamnya, maka dia harus menunjukkan dalam setiap persekutuannya dengan orang banyak. Dangan dong be istilah di HKBP, holang sahuria nami mah holongi. Dangan dong be di HKBP madokon hanya kelompok kami lah yang kami kasihi. Dangan dongi. Halak naung di hajong jokon atau di porbadia, debata aman atau di porbadia, maka dia bisa hidup bersekutu dengan banyak orang. Ikoboy di mana? Mangalapati, ulaun di debata di tonga-tonga ninguluna. Songo na, songo gereja na mangulu. Marsarho amuna. Nate. Arong di hutan nami songo noi. Gereja eksma, karismatik. Ay molo merminggon bedi hidu bengun inatto. Ale bolo marpesta habotoan. Boleh hutan nami ang do istilah na namargota. Ang do te hutan nami te. Boleh hutan nami sonon. Alas sono pe gedung. Namargota hudul madison. Nasomargota, ibu tahu nasomargota? Dagingnya enggak campur darah. Hudul maijabu nisianu. Ale biti dunaton. Terparjolo datong ibagi tu namargota. Tu nasomargota itu parjuli ibagi tong ala menek dotok kalai ote-ote dotok kalai. Tori bamai danon. Ibamai kanon. Toritol hapo mamusa idah di gijang na. Roma mamusa imantu namargota. Yau jowo namargota na 2 lidabota ni mana. Imakal na. Boleh berminggu luar biasa do. Habadiot na luar biasa do. Ale pangatotoyon na luar biasa do tong. Itu. Seolah-olah Roh Kudus itu ada dalam dirinya, tetapi tidak bekerja dalam kehidupannya. Kalau Bapak Ibu ada Roh Kudus dalam hatinya, ada Allah Tritunggal dalam hatinya, perlihatkan dalam pekerjaanmu, perlihatkan dalam sikapmu. Itu, terbukton. Dakyar pehuboto HKBP nasomarsaur gaduk palak. Sudedo HKBP, rosnya HKBP marsaur tu gaduk palak. Manang huria dia pe, manang ugamo dia pe. Bukan dia hanya harus berkhotbah, tetapi dengan sikapnya. Arong dokan keluar, arong do tetangga muna, nang pedang HKBP, nang agama asing, ali kompak toh hamote. Itu. Malam mulo marsai tamu pitorido parjoli juhamu. Dang netutua muna sakutan. Saya minggu nai roy HP iba ngamate. Kan? Tahu. Ima ulaun ni debata. Hanya orang-orang yang berimanlah yang mampu melakukan itu. Halak na porsea ma nang songgop to di nagoi mangulau songoni di tengah-tengah ninguluna. Apalagi di Paradatok kan? Apalagi kita halak Kristen Protestanon. Sudiru bunyalang semua bisa dimakan. Kecuali kaki kursi dan kaki meja itu pun karena keras. Nanti. Itu dah. Nah margota, nasumargota hajar. Alaboha. Di bagasat Yesus Kristus do dapat tahaluoni. Tangalani si panganon nagawi partutuhan di tengah-tengah ninggul na porsea.
Ido kayo ko turbukton. Isero makku ngaro inom muba ngaro anggim isero daw. Anggikku ibotokku dainang ima na mangului hatakku jalan na olo rotuau. Pemakka manginang kita mai. Dihod do hita siya permudaron ni habatakon. Meragam do margata rotu tonga-tonga ni gerejon. Ale marhite mudar ni Kristus. Sisa dah hudulat do hita tonga-tonga ni Huriana. Darong idokon marga si majuta ijolo ma. Marga nasing ipudi ma. Darong idokon songoni. Ale bolo hala HKBP biasa do te. Bolo HKBP isi parjoloro dang pitor tujoloro tupudi do mardubo tupudi. Masa idokon situ tujolo hamamang, tujolo haminang. Serana bebir martangi yang HP so martangi mana gereja kan? Jadi molo salinai isi na parjoloro ala padidiot doda, isi na parjoloro tertujolo hamu. Kecuali adong parkuran sebelum pandemi kasong do ipetong do sipata na parkuron mall murah dang markur na sida ali sidokon hudulak kudodain na gabi sugo marwani halak jadi molo sumarkori mana kunang si do pate si ya ujami tau do narmingui ang do istilah di HKBP istilah hudula do pate. Nasuboy moro imana si sampai tu namate mana. Itu. Jadi Bolsonaro kalau tidak kor silakan siapapun bisa duduk sebelum pandemi seperti itu. Dang boy asal nang ada boleh suruh ujol hamu nang dang amang tinggalan di parkur duinna. Doh pesta Natal petong gebi terhadang do colma. Dang isi halana ya tasna si barang be. Nah, odo terbukti nak kamanginang. Marhita minggu ta sadarion nang takas tu hita dapat duhom bay. Alalen di batama hita, dongan di batama hita, sudah hita. Ate, sudah hita di tonga-tongan itu ngulutta, di tonga-tongan itu buta. Bodoh hita tubuh marhite paradaton, alai bodoh hita mangulu jala tubuh musik di tonga-tongan ni partodiot tada marhite di bata. Sonari masuk mahita musik tongon dido akan atoras nama buan anak konna gabi tardidi. Kudok kodo sono namang inang. Etanya koko do geleng mi ni kudo tunasida tiki marsiajar. Ido amang. Isi rumah baik guar ni geleng mi. Rodok ro nadi dokon upung na. Tapi anak pertama do dah. Kudok ko sonon. Bodoh hitang musik diskusi tanya tu sonon. Bola anak pertama tong. Ikonomak nama tong do bapak nama baik guar patujuluna. Unang upung na, asipata arong dosongoni gabi upung na hukepot daripada inung namung na. Namar ni piau si Jeremia benom na guarnain na. Isukum malapatan na. Ate Jeremia, aro lapatan guarmi. Enggak tahu amang upungku yang buat namanya. Mangulur upung mi ngama ate ben na musik. Barang sukunob be. Ayamong nado inong nado pagurang kuda kukiling non. Ikon na sida do hapal di guarna. Itu dah. Jadi udah kuda tu na sida. Unang bak kamu guar na maol. Ano bolo maol guar si dohonon. Husipok kamu tu pad di tanah dah. Nambah didihon. Alana suatu tentang satu bano gijangan noni. Itu to. Bodo maol guar ni danahi. Alai sebutan na. Sono mamang adok na. Alana bolo pas. Kugur hami. Alai sianu misalnya. Warna si etan. Tulisan na HP bola lakar madokon iten. Tapi dokon ma ale etanin na. Satu banu gijangi. HP tikki mulai dadana mana itenin na. Marujung magoluna nung matua. Ro masuru-suru madokon. Ise setan. Ise setanin na. HP bigay iten. Sehali dua hali ise setanin na. Tangi begei tertutup harajon di bata masuk tapi narok koi mana? Baik dah, dohnok kudu dai. Jadi mana-mana, bah, alana guar si pajojo udah musiki, itu kan? Sotong musik, nusik kola, itu kok kamu guarna jauh beda, itu kok guarna si kola beda. Soalnya mah baru sator, Juli mertua perlindungan si majutak. Ale di hutakku idok ko daw si tua. Sude dong asa hutakku mandok ko daw si tua. Roma dong aku sa kampus. Ide do jauh ni sator. Dang ma botoy.
Sesator. Nah sekolah batai paditai, situ ada warni soninna. Nah hati-hati. Jadi bolo kuboto do hamu orang tua milenial. Akan aja ko hamu. Jadi ekspektasi muda pete gweleng muda tibodo. Mungkin ngalau hamu tu Gramedia holang mabula balik ko guaron. Ate. Kuboto di. Alena ho maksud unang lupa hamu. Ikko pataka somuna tu geleng muna guarna lapatan na. So na misalnya kan, alasaro pada pemurta, dan pula dodo pehita kan. Guarni burukku si bonita, boru ni padita, tertabut to. Idot tong kan. Jadi jolma, dang mailai mana haduan. Apa sasitong na hubereng di artina bonita, perempuan cantik dot tong. Tersoni maring dohonok kutu hita. Makanya hudok kota lahon, molo neng magati guar, bodo pe, dah mamang ngadong be akte lahir na, toh emak, ibu-ibu magurang mada dana hidot toh. Itu yang perlu. Asal ngadong istilah magati guar nung balga, yalak batak masa dope. Kita terdidi, padita do, madidihon guarna. Ale nung balga, kita gurgur do madidio guarna. Ibu tamu kita gurgur. Tepung yang masih mentah dicampur kelapa, dagat ti magor nyoba. Saya guarna puang, si marulup. Idi di padita mak. Sampai marsa si marulupon, sampai magurang, sampai sekolah. Marni yang musik kurus. Atagat ti magwarna iba. Gabi si tiupan. Iba may tak gurgur. Tong marni yang, berarti ala salah natoras na rin. Ate, una. Jadi hamu pekara toras, akai amang dainang, iko boydo geleng munai hadua bangga di guarna. Ya. Jala ajari tupungna mola tarmol pangguarna. Itu teh. Ada gudangan opung non, apalagi opung nang metu mangguari geleng na. Alexander yang boto be. Alexander, tiga tuh. Sander ina. Manang pangihutan, unang hutan, unang ina. Alamaul mang madokon. Nah misal, daun. Jadi, buat kamu matu jolo, idi di padita, tingkat do, danahi, tiki menek tabuan, asabui kita mengajar-ajari bana, tuh harus debata. Tasmarohat tasalu nak kadamang inainang, dipas-pasu di mata mahita, tarlumu biak kanatora sate. Dak kolang menubuh kamu, ale mengajar-ajari danahi, asa manadda harajun debata. Iko songgot do musek debata atau di porbadia di tonga-tonga ninguluna. Jale koboy tak kasih tuh mana laho mangalapati. Ketika dia hidup di tengah-tengah dunia ini, dia bukan hidup sendiri, tetapi ada Roh Kudus, ada Roh Tuhan hidup di dalam dia. Amin. Martang yang mahita. Mulate marohanami di Tuhan di bagasan minggu sadario. Nunga takas wilalahami hatam. Tarlumubi na mangulu do Tuhan di tengah-tengah ningulu nami. Marhite toddimi. Marhite debata na mengajar-ajar hami asa soluk toddimi di hami saluhutna. Jala marhite toddimi mahami Tuhan boy hami mangula khobar tolomoni roham. Na pinili mo do hami Tuhan. Jala nani haulongam mo do hami. Porsia do hami di ganup akka huasom. Di ganup akka mujizatmu. Na pinatupam di hami. Porsia do hami Tuhan hodo dalan haluaw di hami. Jalanung nga di songgopi hoi di tonga-tonga ningulu nami. Alani pos do rohanami le Tuhan. Say patupamah di hami ha porsia on napolin. Asa unang ulo hami macuadahon todii na mangulu di ganup hami. Ale Tuhan jala di batanami. Pasu-pasu magadup akarwas ni huriam. Na dia kabagas nasida secara live streaming. Dina merminggu nasida rapdot keluarga nasida. Homa totong Tuhan nama masu-masu nasida be nangak kana di bagasoppe. Asa terapul ganup rohanami. Dalam takasami manulukon
debata nami, songodongan nami lahu mangulah kelon nami. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, unang loas sahalak siya kami, nang dadanak na nang didionon, manibil siya kuali Tuhan. Alay hot mahami saat ro di ujung ningulo nami, maka porseho, debata ama, debata anak, debata tod di perbadia. Imana suat di rohanami, asa marhite Tuhan takas hami, boy marmudu-mudu mangalakka ho Bartolomeo ni roham. Aleja hoba debata manami, pasu-pasu makana toras nidak danahon, nama buan akan nasida gabe dohot tuarajon debata marhite padidon na badi. Hipas madadanahin ang natorasna, ibur-ibur magurang madadanahon, jala totong Tuhan marhite pangajarion ni hatami. Boy na sila takas, manaddaho di tonga-tonga niya kanguluna, dung magudang be musik na sida. Pasu-pasu na aka parhaladom, padita situa, na mangula di tonga-tonga ni huriam hagabi pirao mangunom. Asa totong Tuhan di bagasan hasadaw kami, di bagasan haruaw kami, di bagasan sa pikirak kami, sa roha sa pikirak kami, lahu mangula, marhite toddemi. Los mahami Tuhan mangula, itap ninaboy ulon nami. Jala suruh matod din porbadia, laho manugunugu hami, malotung pedi bagasan hagaleok kami. Pasu-pasu makarwas ni huriam, na mga rohan ng pikiran na laho pahibakon huriam hagabi piraw mangunon. Pasu-pasu kaya nakon na sida. Ibu-ibu magurang kadadanak, di bagasan hapistaran na kabiso na ka na marsikola do na kuliah. Jala di bagasan haringgason ni roha, aka nong karejo di aka ganuk parkarejoan. Pamalum matuhan aka ruas ni huriam na marsahit. Na hagwarak kami mariti wartaw do na so hagwarak kami. Asa totong Tuhan boy na sida makilala hamalumon ni parsahito. Molo arong akan natarilu ala nang marsirang do akan na hinaholongan na marhiti hamatiani. Ale Tuhan ho mapangapul na sumurong mga puli rohan na sida be. Mga puli rohan niya kakluarga sa tarjalo na sida kana masa di tonga-tonga ningul na sida. Pos do rohan nami Tuhan. Tarapul makluarga na tininggal hon niya kamanami na nami. Boy mana sida Tuhan majalo sa luhut nai. Marhiti hasabamon ni rohana. Pasu-pasu makaros ni uran ni bagasan ulang tau gajang ni umur. Ala nidinggan ni basam. Asa totong na sida Tuhan makilala sa luhut nai siyan ho do Tuhan siyan asin roham do ijalohami. Atong sa tutangamu mangulo nami Tuhan. Pasatay maulon nami, nangulo nami. Marita anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita huhut papungu pilihat.
Di hama manami nanami ruas ni uriata termobi di hama kanatoras nidak danak na naeng mabuan anak komuna terdidi di bagasan minggu sadarion tapasahak ma nasida tu debata marhite-hite padidut na badia tapahohom ma akka manginang asaboy tapuka ulau padidion di bagasan sadarion tuhamu natoras tiupamu anak kumnawe asa tapuka padidion na badia pinangido tu akka parpoto asa unang mamuto jonok tu altaron jadi sebatas bangku ma naung piarade maret de mahita siap bukit de nomor 140 onom tiki maret de jongjong manatoras dudulan nabi jongjong manatoras dudulan nabi martang yang mahita. Alia manami na di banagijang narodo natoras na kada danahot tujulo mabuan nak kaya nakon nasida. Saya si maroham jalo manasida gabi anak komu pasu-pasu jala pargugoy manasida mangehai hangoluas sogut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu kanatoras nidak danahon na mabuan nak kadak danakon si didion di bagasat tikion. Tangion hamu mahata ni Tuhan Yesus. Lau mahamu tulia pertibion din namat doa kasih sianna. Pudai hamu ma saluhut bangso. Didi hamu mana sida tu bagasan guar di bata ama anak dotot di parbadia. Ajari hamu mana sida mangaradoti saluhut na hutanahon itu hamu. Jala ingot ma. Sai dong anakku do ganup hamu rasi-rasa ro ajal niha siang anon. Manangisa na porsea doh didi dapotan hangoluan. Alai naso porsea hona uhum sugut. Tangon hamuma dohot hata na tersurat di surat ni si Markus. Adong maakkan nama buan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama. Ala dipicang akasisian naima nama buani. Jadi dung dida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma. Loasamu ma kadak danakon rotu aku. Unang orai hamuna sida. Ayak ka sisongonido harajaon ni dibata. Natutudo na hodok tuamu manang isepe anggo sosongod dakdana kibana majalo harajaon di bata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul mak kadakdanaki. Diapehom matangan na tunasida mamasu-masu nasida. Atong dihamakkan atoras rak madok maju hamu hata haporsiot tai dibege yak kadong atta na dihurion dohot ditangihot di bata rap Muhammad dokon sada dua tolu.
Atong Belangkonya kan ada. alusi hamu ma hata na husuk kono tu hamu. Dipangidu hamu no aing didio nakadak dana kotu bagasan ni nahina porsya muna alusna. Peha na ulo do hamu memudaya nak komunon. Asa diboto jala diuton nasida hata ni debata alusna. Na ulo do hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan di Huria Protestan. Asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna. Atong tapasama nasida tu debata marhite-hite padidion nabadia hudul mahamu diatur donga parhaladu manasida ro tujulo. Mundur dong. Ale Kevin Binsar Neneser Hutagalung. Uridi mahotu bagasan guarni di bata ama. Dotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan guarni tondi parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata mahu dia bebokot tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling nililingna. Amin. Ali Jenika Kristin Simanjuntak. Budi di mau tu bagasan guarni di bata ama. Doho tu bagasan guarni na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata ama dia mon tu bagasan harajaun di bata. Olat nion rodi saliling nililingna. Amin. Ale Geona Nursani Lois Tabunan hudiri mau tu bahasa gua debata ama dot tu bagasa ngorok na Tuhan Yesus Kristus dot tu bagasa noton di porbadia amin. Saya di pasu-pasu Tuhan debata ama hodi haba mot tu bagasan harajon debata rodi saliling dililingna. Amin. Ale Matea Putri Mataniari Sormin. Hudi di mahu tu bagasan guarni di bata ama, doh tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doh tu bagasan guarni tondi parbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan di bata mahu di hababongot mon tu bagasan harajau ni di bata, rodi saliling nililingna. Amin. Ali Ezekiel Maruli Sitompul. Hudi di mahu tu bagasan guarni di bata ama, doh tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata mahu dia mon tu bagasan harajaun di bata olat nion rodi saliling nililingna. Amin. Ale Lukas Gregory Yedija Sianipar hudiri mau tu bagasan gua di bata ama do tu bagasan gua anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan gua tondi porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan di bata mau hodi haba mot tu bagasan harajon di bata rodi saliling nililingna. Amin. Ale Ivana Yuki Sidabutar. Hudiri mahu tu bagasan guarni di bata ama, do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tondi parbadia. Amin. Mana namanya Pak Dek? Saya di pasu-pasu Tuhata, di hababongot mon tu bagasan harajo ni di bata, rodi saliling nililingna. Amin. Ali Aristi Bulan Simbolon hudi mau tu bagasan guarni di bata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata mau di hababongot mon tu bagasan harajaun di bata olat nyon rodi saliling nililingna. Amin. Ale Nadia Parsaulian Lumbantoruan hudiri mau tu bagasan gua di bata ama do tu bagasan gua anakna Tuhan Yesus Kristus
do tu bagasan guarton di porbadia, amin. Saya di pasu-pasu Tuhan di bata, maho di haba mot tu bagasan harajon di bata, rodi saliling-liling na, amin. Namanya mana? Ale Trisa Elzira Pargogo Sinaga, Udi di mahotu bagasan guarni di bata ama. Doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Paduana. Ale Amos Di Carlo pasu-pasu Tuhan di bata Siduni maho di habongot Winata. tu bagasan harajaun di bata. Olat nyon rodi Udi di saliling maho tu nililingna. bagasan guarni di bata ama. Amin. Doh tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan guarni tod di parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata mahu dihabobongot mon tu bagasan harajau ni di bata rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale Serapina Vesper Natania Sirait, hudi di maho tu bagasan guarni bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tod di porbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata maho di haba mot tu bagasan harajau di bata rodi saliling-liling. Amin. Ale Heidi Claire Avariela Tapubolon. Hudi di mahu tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni ton di parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata mahu dihabobongot mon tu bagasan harajau ni di bata rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale Henesi Arinatiur Manurung. Udi di mau tu bagasan guarni di bata ama. Doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata maho di hamot mon tu bagasan harajaun di bata. Olat nyon rodi saliling ni lilingna. Amin. Ale Sergei Abiwel Tompul hudiri mau tu bagasan guarni bata ama. Do tu bagasan anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata moho di haba mot tu bagasan harajan di bata rodi saliling-liling na. Amin. Ale Selomita Akayana Situmpul hudi di mau tu bagasan di bata ama. Do tu bagasan anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarton di porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan di bata maho di haba mot tu bagasan harajan di bata rodi saliling-liling. Amin. Gitu. Ale Josephet Lucero Abraham Sihan udi mau tu bagasan guarni bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarton di porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan di bata maho di haba mot tu bagasan harajan di bata rodi saliling-liling na. Amin. Kamu di mana? Kau berdiri duluan, aku baru sampai. Ale Javier Axel William Sihan udi di maho tu bagasan guarni bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarton di porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan di bata maho di haba mot tu bagasan harajan di bata rodi saliling-liling na. Amin. Jongjong manat natoras ni natardidi. Yabing makanakon nabi. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata manami marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungo pasat ham yak kadak dana kot tuho jalad zakon hodo nasida gabi anak komu marhite hite padidion nabadi. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida.
di tanoon jala gabi panean di hanguluan saliling-nililingna. Asi maroham do diak kana toras tindak danahon, saya pargogoy jala jari mana sida manugunugu dak dana kotuho, asa rap na sida taruli diak ka arta ni harajonmu. Amin. Jongjong mahita saluhutna mari di mahita. Tatanya kumapilat tatu debata martang yang mahita. Ale debata manami na di banwa gijang hodo haroruan ni salut silew-lew na dinggando nasa ulibasa na maulutus. Kupasatahay masyan na nilahon mitu hami pilen nami tuho. Sa jalom magabiwap na husus di julum. Pasu-pasu majaramoti aso para sa kami pilenon patimbulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite hito todim. Asalam tadahami gudang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hai maddo mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu, sero maharazommu, sesot malomani roham di banwa tongosongon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, sesama dosa nami sama panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugyo tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Mulak mahamu di basad dame, jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakot Tuhan di bata mabuhina Tuhamu jalasi marohana midahamu. Di dopakot Tuhan di bata mabuhina Tuhamu. Jala di pasor homa damena tutodim. Amin. Di hama manami nanami ruas ni huriata nadong live streaming dang ngaka di gerejaon. Kami padita na bertugas situa para gedda partiting. Papungupelean multimedia pemusik sound leader do sudah na terlibat di ibadat di pukul 10. Madok kita saluhna. Selamat hari Minggu madihita saluhna. Tuhan Yesus memberkati. Horas.